Ma' ta' ngonjhâng Valen sampèyan. Ma' ngonjhâng ko'. Coba sampèyan ngonjhâng Valen, mon ngonjhâng Valen ta' osa soro sampèyan, ta' osa unjuk rasa, kor la berri' mik. Kalau bukan dari tanganmu. Nah, ta' la dhâddhi orkes, Mat. Mana mungkin. Lah, ta' kor la èberri' makè co'-konco', Bu. Co'-konco' sè bahaya jiyâ. Bah, Jadi, ma' toman ta' korang kakè, Bu. Makè èberri' polè, pagghun korang polè. Dasar perempuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Yâ, mon ilham anangka Masduki jiyâ. Mon ilham. Sè nè'-kènè' sè atakbir tel-potel. Wa-towana, adduwân mercon è adâ'na masjid. Cè' masjid bârâ' bân masjid tèmor adduwân mercon jhung orèng nyarèngan. Cii! Ta' aleddhu' merconna, Ka'. Tako' teppa' ka tanang bân ka soko. È Bhângkalan dhi' bâreng teppa'na mercon è Ghâlânon, Astana sampè' budhu. È Mekkasân dhi' bâreng teppa'na Sikil, sokona, teppa'na mercon, ghi. Mandhâr bi' Allah terros kadhâddhiyân nèka tho' saos, kabingkèngan mandhâr terros tadâ' polè mercon nèka. Lagghu' mongkèn andi' mercon bâk-bânnya' sampèyan torè long-polong sombhângaghi ka Iran saos. Tèghâl jhâ' somet è kanto, somet neng Israel lagghu'. Galilea sè endhâ' sajjhâm, ghun. Bârâmpa? Satengnga jhâm. Ma' ta' èghighiri, bân-bân. La dâpa' ka engko' pa' èghighiri. Orèng apa ongghu, rè? Entar ka kono sè ngèdhing. Ay, apa, ro? Entar ka sè ngodâ, kobâlâ ka Kè Kholil Yasin, kok. Syuting, wa, orèng apa? Malè korman bân bu' nyai, jit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma bada'ta fihi, maka nerrossaghinah dâ' ka ponapa'a saos sè ampon èkalako è bulân Ramadan. Apa-napa Sayyid Ahmad nèka messen, "La takun abda Ramadan, wa kun abdallah." Jhâ' dhâddhi kabulâna Ramadan, tapè dhâddhiyâ kabulâna Allah. Karna para rabu, bânnya' orèng nèka è bulân Ramadan bhâghus, arasanan tako'. Matao aurat tako'. Sèyang ngajhi, sèng malemma ngajhi. Kèng Ramadanna marè para rabu, sè arasanan santa' polè. Kodhungnga èbukka' polè. Sè ngajhi ambu. Berarti ca'èpon Sayyid Ahmad nèka bânnè nyembhâ Allah, tapè nyembhâ bulân Ramadan. Kapan Ramadan, kaulâ bân ajunan cè' bhâghussa. Kèng kapan Ramadan ampon lastarè sè bhâghus ambu. Kan Pangèran sè èsembhâ è bulân Ramadan bân è bulân Syawal kan sèttong Pangèran para rabu. Dhâddhi mon è bulân Ramadan kaulâ bân ajunan bhâghus, maka è bulân Syawal kodhu pagghun bhâghus. Karna sè èsembhâ è bulân Ramadan bân sè èsembhâ è bulân Syawal nèka Pangèran sèttong. Sehingga mon Pangèran sèttong sè èsembhâ, maka tadâ' bhidhâna antara bulân Ramadan bân bulân Syawal. Jelas? "Fastamirra fima bada'ta fihi," ca'èpon Sayyid Ahmad. Maka terrossaghi ponapa sè èmolaè è bulân pasa. Mala ajunan lagghu' kapan Ajum'at, pèrengngaghi è khotbah nèka bâdâ dhâbuwân sanèka. "Alamatu qubulil hasanat, amalul hasanati ba'daha alat tawali." Alamatu qubulil hasanat, tandhâna jhâ' kabhâghusân nèka ètarèma bi' Allah. Amalul hasanati ba'daha alat tawali, kabhâghusân nèka samarèna pagghun èkalako ros-terrosan para rabu. Dhâddhi tandhâ jhâ' kalakowan ibâdâ nèka ètarèma, samarèna ibâdâ nèka marè, terros ibâdâ nèka èkalako ros-terrosan ta' bu-ambuwân. Mon pagghun èkalako ibâdâ nèka, berarti ibâdâ sè sabellunna kèng ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu. Ghâlânon, ghâlânon. È bulân pasa ghulâ bân ajunan bâdâ salèkoran, ta' ènggi? Bâdâ tello-lèkoran, bâdâ saghâmi'an. Rèng ka'dinto kapan salèkoran pas nyambelli ajâm, atana èpabânnya' ka tatangghâ ater-ater rèm-ngèrèm sampèyan, amalemman. È bulân Syawal bânnya' acara mantan, pas nasè' bânnya' karèna, jhuko' bânnya' karèna. Nèka mon pagghun èbâghi ka tatangghâ, tandhâ sè ghi' bulân pasa nèka ètarèma. Ghi' bulân pasa sadhâka, maso' ka bulân Syawal, jhuko' bânnya', nasè' bânnya', pagghun èsadhâkaaghi. Kèng sayang tor kadhâng, dâpa' ka bulân Syawal makè jhuko' bânnya', nasè' bânnya', bânnè èbâghi ka tatangghâ, èsabâ' ka dâlem kulkas. Bhender, Bu? Bâdâ. Nah, entar kabbhi orèngnga, Ka'. Allah, mon sè anyama donat bân kocor, alhamdulillah, è kulkas, dâgghâ ajânggu'ân. Abit ghâllu sè atapa. Jhâ' donat dâgghâ liya'an bân bâto akèk, ro. Wah, èpamaso' kabbhi. Apana polè, jhuko' bân jhâjhân, jhâ' nasè' mangkèn ta' èabi' è kulkas. Èngghi, Bu. Nah, berarti è dinna' adâ'-adâ', enggak lah, karè. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ghi' bulân Ramadan kaulâ bân ajunanna sadhâka, maso' ka bulân Syawal, asadhâka jhughân. Ghi' bulân Ramadan kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ngajhi Al-Qur'an. Sèyang ngajhi, malem adarusan. Maso' ka bulân Syawal, Qur'anna pagghun èbâca, berarti sè ghi' Ramadan nèka ètarèma. Ghi' bulân Ramadan, kaulâ bân ajunan atarawi, maso' ka bulân Syawal, pagghun atarawi. Ta' bârâs nyamana. Bâca'èpon èro-terrossaghi, bânnè tarawina sè èpakon terrossaghi para rabu, tapè qiyamul lail, jâgâ malemma èpakon terrossaghi. Kan sabulân kaulâ bân ajunan ampon èlatè sabulân. Jhâ' sabulân kaulâ bân ajunan sè èlatè ri'-bâri'eng jâgâ. Setiap pokol 3, jâgâ napa ta' jâgâ? Jâgâ, jhâ' kèng èrong ngakan. Makè ngantok è jâgâ-jâgâ, kèng mangkèn kapan jâgâ bânnè èrong ngakan, pa' ta' jâgâ. Samoghâ'â bisa nerrossaghi ibâdâ sè ri'-bâri'eng. Amin. Bahkan, ajunan sè andi' otang pasa bâgiyân binè'an nèka, mè' pola ajunan ri'-bâri'eng andi' otang pasa saè majâr otang pong ghi' è bulân Syawal. Ajunan mon majâr otang è bulân Syawal nèka ollè duwâ'. Sèttong ollè ngodo'è Ramadan, nomer duwâ' ollè kasonnatan apasa è bulân Syawal. Dhâddhi apasa saarè langsung ollè duwâ' panjhennengngan. Nèka ca'èpon istilah fikkina indiraj. Sè sonnat maso' ka fardhu, sè kènè'an maso' ka sè rajâ'ân. Pas, Bu', maghellâ'. Ajunan ompama ghi' bulân pasa ta' apasa. Mon binè'an nèka kan bânnya' alangan, bânnya' rintangan, ta' padâ bi' kanca ghulâ nèka. Mon binè'an nèka mungkin ta' asolat, otabâ mungkin dung-ngandung, otabâ mungkin bi'-rembi'. Kèng ta' langkong, Bu'. Mon ajunan ghi' bulân pasa sè ta' apasa, ka'dinto marghâna ngandung otabâ rembi', yang menjadi alasan tidak puasa nèka ana'na, mè' ta' apasa, Bu'. Ko' mon apasa, na', tang ana' sè nyoso pas ta' bânnya', polana aèng sosona dhiddhi', akhèr engko'. Lha nèka kan berarti sè èghâbây alasan ana'na sè lo' apasa. Kakè ma' ta' apasa, Bi'? Engko' dung-ngandung, Cong, bi' bidan èro jhâ' apasa. Tako' tang kandungan lemma, tako' tang ana' ta' sehat. Dhâddhi, mon ajunan sè lo' apasa, sè èghâbây alasan ka'dinto ana', maka mangkèn wajib majâr duwâ', sèttong wajib majâr pasa, nomer duwâ' wajib majâr kaffaroh. Ponapa kaffarona? "An kulli yaumin muddun." È dhâlem setiap saarè majâr bherrâs sèttong emmot. Bârâmpa bherrâs saemmot nèka? 800 gram. Sakilo korang sakonè'. Sakilo korang saperghem la. Yâ, jhâ' ghi' ten-tèlèten, jhâ' ghi' kala' la pas bâgi kabbhi, Bu'. Paghi' conthèt bi' empèyan, sala la bherrâs sè bânnya' kapang ngalèka. La majâr sakilo sanèka lebbi ta' ponapa. Èngghi pola kèng titis sampèyan yâ la 800 gram nèka tèmbhâng ta' ponapa. Nèka saemmot, perkiraan saemmot nèka berdasarkan hitungan ulama modern, nèka diperkirakan sekitar 800 gram para rabu. Dhâddhi sakilo korang sakonè'. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' ta' apasa, mè' ta' apasa, ana'na sè èghâbây alasan. Polana tang ana', maka ka'dinto wajib duwâ', sèttong wajib majâr kodho'è pasa, sè nomer duwâ' para rabu, salaèn kodho' pasa nèka wajib majâr kaffarat. Bâ pong ghi' bulân Syawal, ajunan majâr pong ghi' mangkèn, karna ajunan sè majâr otang è bulân Syawal nèka ollè duwâ'. Kan orèng nèka mon apasa è bulân Syawal, Ka', apasa 6 arè, padâ bân apasa sataon. Orèng nèka apasa bulân Ramadan sabulân, "Wa atba'ahu sittan min Syawal," pas è bulân Syawal apasa 6 arè. Ca'èpon ulama nèka lo' kodhu mutawaliyat, lo' kodhu aruntut 6 arè nèka. Artèna makè ta' bân arè ta' napa, sè penting maso' è bulân Syawal. Dhâggi' tangghâl 15 apasa saarè, è tangghâl 20 apasa saarè, è tangghâl 24 apasa saarè, ta' ponapa. Sè penting è bulân Syawal. Meskipun nem arè ka'dinto ta' berturut-turut ta' ponapa. Orèng sè apasa è bulân Syawal nem arè ka'dinto para rabu padâ bân apasa sataon. Mè' padâ bân apasa sataon. Kaulâ bân ajunan ommat Nabbhi Muhammad nèka setiap ibadah ètèkel 10 kabbhi. Ramadan sabulân ka saghânjhârânna padâ bân apasa 10 bulân. Akhèrra è bulân Syawal ètambâi nem arè. Nem arè ètèkel 10 kan 60 arè, Ka'. 60 arè ka'dinto 2 bulân. Sehingga sabulân è bulân Ramadan ètèkel 10, jumlana 10 bulân, è bulân Syawal apasa nem arè, nem arè ètèkel 10 dhâddhi 2 bulân, karna 60 arè, akhèrra ghenna' sataon. Dhâddhi ajunan sè apasa è bulân Syawal ka'dinto bânnya' nem arè, maka faka'annama shomad dahr, padâ bân apasa sataon abiddhâ. Mandhâr bisa'a ngamallaghi, amin. Padâ bân apasa sataon. Mon orèng kona, orèng lambâ', ka'dinto langsung apasa kalagghuna. Pas kalagghuna tellasan, dhâddhi kadhi bâri' tellasan arè Satto. Nèka Ahad langsung apasa. Ahad, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmis, Jum'at. Sampè' Jum'at nèka ampon nem arè. Sampè' lagghu', Satto du malem, nèka atellasan polè, èkoca' tellasan pètto'. Mè' nyamaè tellasan pètto', polana la apasa nem arè, pèttong arè napa? Atellasan polè. Ma' atellasan, jhâng marè apasa nem arè. Akhèrra pas atellasan. Polana nasè' bân jhuko' marè ri'-bâri' ghi' Idul Fitri, akhèrra kapan è bulân Syawal nèka atellasan, atellasan topa'. Lontong bân topa', dhât-ngodâdhân pas ngupload status, "Salam lontong bân topa', mandhâr dhâddhi orèng ontong bân teppa', bân kalowarga apolong odi' sèpa', binè ta' karo sèttong mon parlo empa'." Akopa'. Dhâddhi atellasan, mè' atellasan, marè apasa nem arè. Alhamdulillah, è Mekkasân kanto padâ bân è Bhângkalan. Atellasan topa' kabbhi kèng adâ' sè apasa'a. Dina makè ta' apasa kor la atellasan. Amin. Enjâ' sè amin ongghu jembiyân. La padhâng ta' apasa, amin. Èngghi, dhâddhi sè atellasan nèka mon sè apasa, mon sè ta' apasa jhâ' atellasan. Apa sè atellasanna? Kèng mandhâr bisa'a. Mangkana sè andi' otang, Bu'. Mangkèn, mangkèn ajunan. Marè sampèyan, mungkin sampèyan niat apasa'a, makè atellasan kaadâ' ta' apa-apa. Dhâddhi Satto nèka la noro' atellasan, marèna apasa. Lo' apa-apa tellasan kaadâ'. Sè la ri'-bâri'eng tellasan la èpanyorot. Oh, pas ghâridhu, rèng Mekkasân bân Bhângkalan polana ajâm marè èbelli kemmès kabbhi. Sè nyoro nyambelli kemmès, sè. Mangkana mon tellasan nèka ta' langkong bingkèngan. Jhâ' noro' kalender. Sampèyan kalender ta' kèra cocok mon noro' untuk tellasan. Apa napa? Karna para rabu kaulâ bân ajunan yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tellasan otabâ apasa nèka kodhu ngangghuy isbat. Ponapa isbat nèka? Isbat nèka ketetapan pemerintah. Yang dalam hal ini adalah Menteri Agama. Ketetapan pemerintah, para rabu. Dhâddhi napa ca'na pemerintah? Pemerintah netteppaghi tellasan otabâ apasa nèka berdasarkan ru'yatul hilal. Ru'yatul hilal nèka nèngalè bulân. Mangkana ghi' malem Jum'at ri'-bâri' kassa kan dari Kementerian Agama ka'dinto ada peneropongan bulan. Mon bulân ta' ombâr, maka ta' kèra atellasan Jum'at. Otabâ malem Jum'at pas ondhem sa-Indonesia, aslina bulân ombâr umpama. Kèng ondhem sa-Indonesia pas ta' èkatèla'. Ta' ngatèla' lengngè' sakalè, ondhem petteng malem Jum'at, maka tellasan èpanyorot ka arè Satto. Malem Satto ondhem polè, ya pagghun Satto. Mon pas malem Satto ondhem nyorot ka Ahad, Ahad ondhem nyorot ka Sennèn, para rabu. Capo' atampè bân Idul Adhana ghu'-lagghu'. Dhâddhi, untuk bingkèngan, mon urusan apasa bân atellas, nèka kaulâ bân ajunan okorna bânnè kalender, tapè nongghu ketetapan pemerintah. Dhâddhi, ajâmma jhâ' nderbelli ghâllu. Rèng arè bâring Kemmès pas ghemmet malem Jum'at èkabhuka kabbhi apa tadâ'? Kaulâ ghi' pasa'an èkabâlâ setiap pangajiân, ta' langkong untuk malem Jum'at ca'na kaulâ. Mungkin èkabhuka'a jhuko' nèka ngala' bhâi dâlemma tho' bhâi. La bâgiyân lang-tolangnga sabâ' tako' tellasan Satto, Satto ongghu. Adâ' malem Satto sè èkakan adâ' pa-apa na'na. Èkabhuka mèn tellasanna burung. Dhâddhi, Mon bulân nèka ta' peddhâng, maka carana kadhi bâri' nèka istikmal. Istikmal nèka pas èsamporna'aghi apasa 30 arè. Dhâddhi ajunan ampon apasa 30 arè, alhamdulillah. No, semoga adâpa' ka pasa'an taon dâteng polè. Amin. Mandhâr dâpa'a katellasan Idul Adha yâ dâ' nèka. Amin. Allahumma. Hadirin, bâdâ tello' perbedaan antara Idul Fitri bân Idul Adha. Ada tiga perbedaan. Satu, manabi Idul Fitri, takbiran sè èmaos bi' ajunan nèka asmana takbir mursal. Mursal ca' Arab, bânnè mursal ca' kanto. Karna mon ca' kanto salbut mursal nèka. Takbir di hari raya Idul Fitri ka'dinto asmana takbir mursal. Ponapa takbir mursal ka'dinto? Takbiran leppas ta' èkaè'aghi dâ' ka bhâjâng lèma bâkto. Kesunnahannya, molaè arè nèka compet sampè' imam dhâggi' ongghâ abhâjâng. Dhâddhi samalem kadhi bâri' kan ta' ambuwâ takbiran ajunan, ghi. Manabi Idul Adha para rabu, takbirra ka'dinto bânnè takbir mursal, tapè takbir muqayyad. Muqayyad nèka èkaè'aghi otabâ ètalèyaghi. Ètalèyaghi ka ponapa? Ka bhâjâng fardhu. Manabi Idul Fitri sonnat atakbir nèka coma malem tellasan sampè' abhâjâng malolo. Manabi Idul Adha nèka sonnat atakbir lèma arè abiddhâ. Molaè tangghâl 9 sampè' tangghâl 13. Bân marè abhâjâng, èsonnattaghi atakbir kaulâ bân ajunan. Dhâddhi dhâggi' Idul Adha, molaè tangghâl 9 sobbhu sampè' tangghâl 13 asar, bân lastarè asolat atakbir. Ta' osa amèkan, è compo' bâng-sèbâng. Marè asolat ka sèla. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ah, takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Ta' osa amèkan. Malem tellasan, èyatorè ka masjid amèkan ta' ponapa. Kèng ta' langkong, jâ-rajâna bhâi sè takbir. Nè'-kènè' jhâ' bherri' mik nga' ri'-bâri' ro. Bi' na'-kana' pètel-potel. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Yâ, mon ilham anangka' Masduki, jâ. Mon ilham. Sè nè'-kènè' sè atakbir tel-potel. Wa-towana, adduwân mercon è adâ'na masjid. Cè' masjid bârâ' bân masjid tèmor adduwân mercon jhung orèng nyarèngan. Ta' leddhu' merconna, Ka'. Tako' teppa', tako' teppa' ka tanang bân ka soko. È Bhângkalan dhi' bâring teppa'na mercon è Ghâlânon, Astana sampè' budhu. È Mekkasân dhi' bâring teppa'na Sikil, sokona, teppa'na mercon, ghi. Mandhâr bi' Allah terros kadhâddhiyân nèka ketthok saos, kabingkèngan mandhâr terros tadâ' polè mercon nèka. Ghu'-lagghu' mongkèn andi' mercon bâk-bânnya' sampèyan torè long-polong sombhângaghi ka Iran saos. Tèghâl jhâ' somet è kanto, somet neng Israel ghu'-lagghu'. Dhâddhi, manabi Idul Fitri takbirra nyamana takbir mursal. Manabi Idul Adha takbirra nyamana muqayyad. Molaè dhâri tangghâl 9 sampè' tangghâl 13, bân marè abhâjâng sonnat takbir kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', manabi Idul Fitri, kaulâ bân ajunan sabellunna berangkat abhâjâng èsonnattaghi adhâ'âr ghâllu. Dhi' bâri'eng, sabellunna solat, sonnat adhâ'âr ghâllu, mè. Adhâ'âr. Napa saos? Sè pentèng abhâtal, ma'lè ta' tasabbuk kalabân Ramadan. Dhâddhi, mon Idul Fitri nèka sabellunna berangkat ka masjid, napa aèng, napa kopi, sanèka. Aroko', tapè bânnè sonnat aroko', ghi. Bânnè aroko' hokomma sonnat, bânnè. Maksodda sonnat abhâtal. Dhâddhi, sonnat jhâ' apasa. Ma'lè ta' padâ bân bulân Ramadan bâri'. Manabi Idul Adha para rabu, ka'dinto èsonnattaghi imsak. Dhâddhi, mon Idul Adha ghu'-lagghu' sabellunna asolat ajunan, ka'dinto jhâ' adhâ'âr ghâllu, apasa. Sampèyan ta' kèra mangghi bâdâ apasa neng 2 jam mon bânnè Idul Adha nèka. Dhâddhi, sabellunna berangkat ka masjid, tèghâl kopi jhâ' dhâ'âr ghâllu, roko' jhâ' somet ghâllu, nasè' jhâ' dhâ'âr ghâllu, langsung berangkat solat ka masjid. Dhâddhi, mon Idul Fitri sabellunna asolat, sonnat adhâ'âr ghâllu, manabi Idul Adha, ka'dinto kaulâ bân ajunan sonnat imsak jhâ' adhâ'âr ghâllu. Sè nomer tello', para rabu, manabi Idul Fitri, ka'dinto bhâjângnga sonnat èpanarè'. Dhâddhi, mon Idul Fitri, bhâjângnga sonnat èpanarè'. Sajân narè', sajân saè. Mangkana salangkong saè mon Idul Fitri sè abhâjângnga kol 11.30 rowa. Kan nyaman karè imamma bân ponakanna tok. Makmumma la bâdâ è ghiyâr tasè' dissa'. Dhâddhi mon Idul Fitri nèka sajân, boh, sarong èka'-bukka' biyân. Mon Idul Fitri nèka sonnat abhâjâng èpanarè'. Apa-napa mè' sonnat èpanarè'? Bâktona majâr zakat ma'lè sajân abit. Kan zakat ka'dinto bâkto sè saè èparèngaghi sabellunna asholat. Zakat nèka, zakat fitrah kassa. Kan ajunan sè wajib majâr zakat nèka mon odi' è malem tellasan. Manabi sabellun maka sè ghi' ta' wajib majâr zakat, kèng ollè èbâjâr kaadâ'. Tangghâl 29, ghi' ta' wajib ajunanna zakat. Karna orèng sè wajib azakat nèka man adraka juz'an min Ramadan wa adraka juz'an min Syawal. Orèng sè wajib majâr zakat nèka mon odi' è bulân Pasa bân odi' è bulân Syawal. Dhâddhi kadhi ri'-bâri' tellasan Satto. Ajunan sè wajib majâr zakat nèka mon è malem Sattona odi'. Mon Jum'at lem-malem madhinggâl omor, nèka ta' wajib majâr zakat meskipun la apasa 30 arè. Mangkana taon dâteng, ompama lagghu' tellasan, mon sampèyan terro ta' majâr zakat, la mangkèn lem-malem la dhuli matè. Mon terro ta' majâr zakat. Karna mon sampè' odi' ka sèng malemma, zakat wajib pas nèka. Dhâddhi mon sampèyan terro ta' majâr zakat, palè lagghu' tellasan, la lem-malem mangkèn nèka, matè lem-malem kol 5-an, Bu. Mon lo' matè, cekkel. Padâ ta' ponapa. Dhâddhi kor la matè maghi ècekkel è bâdâ remma nèka apa ghun ta' wajib majâr zakat. Dhâddhi orèng sè odi' è malem tellasan nèka wajib majâr zakat polana odi' è duwâ' bulân. Odi' nyapo' ka bulân Pasa, jhughân nyapo' ka bulân Syawal. Karna tellasan nèka tangghâl 1 Syawal. Bâktona majâr zakat sabellunna abhâjâng sè saè, bâjâr sèng malemma saè jhughân, ta' ponapa. Bâktona sampè' bilâ? Sampè' asholat para rabu. Mangkana, mon sholat nèka jhân èpakabudi, bâktona majâr zakat nèka sajân lega. Mangkana mon Idul Fitri, sonnat abhâjâng èpanarè'. Manabi Idul Adha, sonnat dhuli abhâjâng. Mangkana mon Idul Adha ghu'-lagghu' saè bherri' pangomoman tangghâl 9. Pangomoman, besok Idul Adha akan dilaksanakan jam 7.00. Dhâddhi kol 7 la bâdâ è masjid kabbhi, kol 7 la mangkat pon, la nganam asholat. Apa-napa mon Idul Adha nèka mè' sonnat èpangadâ', ma'lè kurban dhuli èbelli. Kan sè èdhântè' kurban nèka. Dhâddhi mon Idul Fitri sonnat èpangakhèr ma'lè bâktona majâr zakat sajân lega, mon Idul Adha dhuli abhâjâng, ma'lè dhuli dâpa' ka nyambelli kurban. Coman bhidhâna antara kurban bân zakat, manabi zakat ka'dinto èbâghi ka orèng fakir bân ka orèng malarat, orèng mèskèn. Mon kurban nèka enten bânnè karo orèng fakir malolo. "Wa at'imul qani'a wal mu'tar." Kurban nèka èbâghi ka orèng malarat, jhughân èbâghi ka orèng sè soghi. Dhâddhi sè malarat èberri', sè soghi èberri', padâ. Coman ca'èpon ulama, mon orèng mèskèn narèma kurban, nèka statusnya tamlik, èbâghi, èkaandi'aghi. Mon orèng soghi narèma kurban, nèka statusnya diyafah. Kèng kaangka' mon ka rèng soghi. Dhâddhi rèng soghi narèma kurban nèka ta' èdhâ'âr, ta' èmassa'è, polana ollè bânnya', pas èjhuwâl. Ta' ollè para rabu, mon orèng soghi ta' ollè ajhuwâl kurban nèka. Kèng mon orèng sè malarat narèma kurban, kasokan èpadhâ'âr emma, jhâ' dhing dhibi' nèka, èbâghi. Èdhâ'âr èyatorè, èbâghi orèng ta' ponapa, èjhuwâl ka pasar ta' ponapa. Kèng mon orèng soghi coma ollè adhâ'âr malolo, karna statusnya sebagai diyafah. Dhâddhi ta' padâ bân zakat. Karna mon zakat nèka lakar karo sè mèskèn, mon sè soghi ta' ollè narèma. Mon kurban ka'dinto ollè kabbhi, sè mèskèn ollè narèma, sè soghi padâ ollè narèma. Cuman statusnya berbeda. Manabi sè soghi nèka statusnya diyafah, manabi sè mèskèn nèka statusnya tamlik, èkaandi'aghi lakar èbâghi ka sè mèskèn. Mandhâr dâpa'a ka Idul Adha kabbhi. Amin. Bân mandhâr dâpa'a ka bulân Pasa taon dâteng. Amin. Bân mandhâr nyapo'a Ramadan ali-bâliyân. Amin. Allahumma. Para rabu, acara sa'at mangkèn ka'dinto haflatul imtihan wal ikhtibar RA Madrasah Diniyah Nurul Hidayah. Ngèrèng sami-sami adu'a ka Allah, karna ka'dinto acara salameddhân, salameddhân madrasah. Ca'na rèng kona kan salameddhânna madrasah mangkèn nèka. Mangkèn kan la gaul, wah, yoba, wisuda 34. Mon ka rèng emba nèka, madrasah, Pak. Oh, salameddhânna mandhâr, oh, so. Iyâ, pagghun salameddhân, mangkana rèng Madhurâ nèka kan salamet kabbhi polana lebur met-salamet. Apa sè lo' èsalameddhi bi' rèng Madhurâ? Jhâ' makè tasè' èsalameddhin. Bhuju' èsalameddhin, masjid èsalameddhin. Padahal ghulâ lo' toman ngèdhing bhertâ bâdâ masjid maso' naraka. Mè' èsalameddhin, bânnè masjiddhâ sè èsalameddhin, tapè jemaah masjid ma'lè salamet. Bânnè tasè'èng sè ènyo'onnaghi salamet, tapè orèng sè ka tasè' ma'lè salamet. Mangkana pa'-napa saos èsalameddhi bi' rèng Madhurâ. Madrasah èsalameddhi, bânnè madrasana, tapè pottra ghulâ bân ajunan ma'lè dhâddhi orèng salamet. Sampè' è bârâng compo' nèka ri'-bâring bâdâ ghâlâdhâk kalanyo' bâ'â. Wah, aghâbây anyar masarakat royongan. Saamponna dhâddhi, èsalameddhi ghâlâdhâk nèka. Pah, nangghâ' pangajiyân ghulâ sè èrowa ceramah. È attas ghâlâdhâk nèka. Ghi' ghulâ sè cè' bingongnga, nyarè hadis ghâlâdhâk cè' ta' nemmo ghulâ. È dimma bâdâ bâcaan, "Alladzina yaltamisunal ghâlâdhâk," è dimma bâdâ bâcaan. Dhâddhi, mon orèng Madhurâ para rabu, mangkana ta' è bârâ', ta' è tèmor, ta' è lao', ta' è dâjâ. Mon ghi' anyama rèng Madhurâ bhâkal salamet kabbhi. Apa napa? Rèng Madhurâ nèka bur-lebburna amat salamet. Mè' la rajâ bâdâ è lowar ta' èsalameddhâ. Jhâ' amolè ghi' è lem tabu', la bâdâ pèlèt kandhung, pèlèt betteng, dâreng sabhârâng sè èpènta ka Allah. Insyaallah ghulâ bân ajunan nèka bhâkal salamet kabbhi. Amin. Pramèla ka'dinto, acara salameddhâ madrasah mangkèn, salameddhâ RA mangkèn, salameddhâ pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Torè, sami-sami anyo'on ka Allah. Pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah mandhâr èpasalameddhâ. Mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto solihin bân solihat. Mandhâr dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Bân samoghâ dhâddhi na' poto-na' poto sè tako' ka Allah. Amin. Karna mangkèn ka'dinto para rabu, enga' ka dhâbuna Imam Ghazali, bahwa orèng nèka bânnè kapan andi' èlmo langsung salamet, bhunten. Mon èlmo nèka langsung jaminan salamet, tantona Iblis nèka ta' maso' naraka. Karna Azazil nèka dhimèn dhâddhi pimpinna para malaèkat para rabu. Mon abahas alèm, Iblis nèka alèm luar biasa. Tapè Iblis bi' Allah ta' ètakdir salamet. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, "An-nasu kulluhum halka illal alimun, wal alimuna halka illal amilun, wal amiluna halka illal mukhlisun, wal mukhlisuna ala khatarin azim." Makè alèm mon ta' èamallaghi, makè èamallaghi mon ta' ikhlas, belum tentu dhâddhi lan-jhâlân salamet. Pramèla ka'dinto, Lembaga Madrasah Nurul Hidayah, samoghâ santrè-santrèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmona èpadhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè èamallaghi, èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma. Bân ghuru kaulâ bân ajunan, ajunan Kè Zubaidi beserta seluruh jajaran majelis keluarga, torè du'aaghi, mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor. Mandhâr bi' Allah èparèngè sehat, sehingga bisa abhâkta pottra-pottra kaulâ ajunan dâ' ka lan-jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bân ajunan sadhâjâ, samoghâ sareng Allah padâ èpatekka hajhât. Èparèngè rejhekkè sè halal, sè bânnya', sè barokah. Bân kaulâ ajunan ta' coma apolong è dhunnya, mandhâr apolonga sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Hadirin, dân kaulâ nyo'on sapora, ta' bisa cè' masampornana. Bâ makè empèyan korang mon kaulâ la. Dân kaulâ andi' janjiyan è Pamoro nèka, Bu. Acarana Kultum Istiwa. Abâ tinggal jhâ' unjuk rasa bânnè Jokowi, ghun. Mangkèn ampon 1.30 istiwa. Asllina kaulâ berangkat molaè pagi. Ma'lè dâpa' kanto dhuhur awwal ca'èpon dân kaulâ. Ternyata èteppanè macet è ro' sar-pasar nèka, sampè' dân kaulâ dâpa' kanto lambat. Dhâddhi, èngghi dhâggi' èlanjut bi' Kèyaè lastarèna. Mayu noro', Bu', mayu. Èpatobughâ bi' ko', mayu. Hahaha, yâ, ko'. Ana ma' ngètek ka budina jeddhing, men. Oh, tokang tana'. Iyâ, mè' atana' è budina jeddhing. Oh, tako' angos. Ayo, kala, la, nyon, entar, entar ka budina jeddhing kèya, yâ. Pon. Samoghâ sareng Allah padâ tekka hajhât. Ampon, la marè patang du'a bhâghellâ'. Kaulâ nyo'on èdhi ma'lè padâ kacapo'. Napa? Ma' ta' ngonjhâng Valen sampèyan. Ma' ngonjhâng ko'. Coba sampèyan ngonjhâng Valen, mon ngonjhâng Valen ta' osa soro sampèyan, ta' osa unjuk rasa, kor la berri' mik. Kalau bukan dari tanganmu. Ah, ta' la dhâddhi orkes, Mat. Mana mungkin. Lah, ta' kor la èberri' makè co'-konco', Bu. Co'-konco' sè bahaya jiyâ. Bah, jadi, emma toman ta' korang kakè, Bu. Makè èberri' polè pagghun korang polè. Dasar perempuan. Yâ la, la marè èberri' kabbhi ghi' bhuru. Enjâ' la wis. Korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hidayah, Kiai Zubaidi, beserta sadhâjâ jajaran keluarga pengasuh, tanpa terkecuali. Sè molja jhughân sè ampon abu-dhâbu morok kaulâ ajunan, Kiai Khalil Yasin nèka. Èngghi, kabhuru ka India kan. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja sadhâjâ ustad, ustadzah di Lembaga Pendidikan Nurul Hidayah, sè molja ajunan wali santri, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb arè samangkèn kaulâ ajunan ghi' terros sehat, malar moghâ terrosa sehat. Ghi' èparèngè lanjhâng omor, malar moghâ ghi' èparèngana lanjhâng omor terros. Saèngghâ kaulâ bân ajunan ghi' bisa pa'-mateppa' kalakowan sè ta' saè, èpadhâddhi saè. Amin, ya rabbal alamin. Haflatul imtihan ka'dinto dhâddhi sèttong tradisi hukum tidak tertulis tapi terjadi. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in, bâdâ kurikulum pendidikan sè pas atolès bân bulân panèka bâdâ imtihan, tadâ'. Kèng mon dâ' imtihanna, morèdda ngallè. Pas ngoca', "La, ambu jhâ' asakola dâ' essa." Arapa? Dâ' imtihanna. Bhender. Dhâddhi panèka ca'èpon dân kaulâ hukum tidak tertulis tapi terjadi. Di mana-mana haflatul imtihan ka'dinto bâdâ. Bâdâ sè ngala' konana tettep bulân Rebbâ. Bâdâ sè noro' kurikulum pendidikan, bâdâ sè noro' kurikulum masyarakat. Napa kurikulum masyarakat? Bilâ rèng towana hadir karna bânnya' merantau, la ghânèka sabâ' imtihanan. Kaulâ bâri' nèka imtihanan, imtihanan. Ternyata bi' kaulâ maè sabâ' imtihanan samangkèn. Èngghi sè rampong wali murid mangkèn. Dhâddhi, imtihan nèka tidak ada hukum pastinya. Tapè napa kaulâ bân ajunan ma' bâdâ imtihanan? Yu'. Lè padâ èangghuy. Kaulâ saporana, yâ. Kaulâ pèkkèran ta' bhung-sambhung, binè bâdâ è rumah sakit. Ka'dinto è Sorbhâjâ. Binè mangkèn ka'dinto dirujuk ka ka'dissa', kaulâ ka ka'dinto. Kaulâ sè maburungnga, kaulâ kapèkkèran ka ka'dinto. Dhâddhi bi' kaulâ èhadiri, tapè mon pangajiân laèn ampon molaè lagghu' èpaburung bhunten kaulâ. Èngghi. Nèka kèng ghun la abhânta, tèngghâl dhâggi' makè la nyam-ngaranyam jhâ' ghir-ghiri. Iyâ, jhâ' binè maso' rumah sakit. Bâdâ nèng Sorbhâjâ. Pon. Aponapa ma' bâdâ haflatul imtihan? Nèka sampèyan malè onèng. Lambâ' dân kaulâ bân sampèyan panèka, ka ka'dinto para rabu èstona kan nyabâ' bibit. Bibit sè èusaha'aghi dân kaulâ bân panjhennengngan, diproses bân dân kaulâ bân panjhennengngan, akhèrra pas tombu. Lah, tombuna ka'dinto para rabu, sè dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, bibitta ka'dinto èsabâ' ka'dinto, beltan, ka. Lo, ma' ta' ètamen dhibi' bhâi, ma' ta' èrabât dhibi'. Iyâ, jhâ' rèng wali murid ka'dinto sabhârâng lakona. Bâdâ sè merantau keluar daerah, bâdâ pajhât la ta' bisa mendidik dâri sibu'en, ta' onèng napa sè èkasibu'. Bâdâ pajhât la ta' andi' èlmo, èlmona mendidik. Akhèrra ponapa? Èpasra'aghi ka orèng jhât sè bisa mendidik. Matè yobâr ghellâ', jhâ'. Kan ghâllu tako' bâdâ nuklir marèn. Wis, ambu pon, Pak. Wis, ampon, ambu. Nèka ngètèk makè Iran nèka. Wis, ini. Apa sè èkabânta la? Nah, belta panèka para rabu èsabâ' è ka'dinto. Coma, ghulâ bân panjhennengngan kan onèng, mon belta panèka ta' nèng pas langsung abâ' ka'dinto, ta' nèng pas polong, ta' nèng pas pasad, ta' nèng pas jhuwâl, bhender? Butuh apa? Proses. Lah, proses ka'dinto nyamana tarbiyah. Tarbiyah ka'dinto, ca'èpon ulama adhâbu bahwa secara definisi tarbiyah itu adalah tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an. Menyampaikan sesuatu kepada kesempurnaannya, syai'an fa syai'an, setahap demi setahap. Laonan. Coba, langngè' bân bhumè nèka, sè attas nèka. Langngè' nèka sampè' samangkèn èabâsaghi unik, ta' lemmar mon èpèkkèr. Sè cè' jellassa langngè' nèka sampè' mangkèn sè ghulâ ta' lemmar, ma' pas tadâ' tiyangnga. Jhâ' nèka terop sè bâdâ è adâ'na mata nè bârâmpa tiyang nè, ghun okoran bârâmpa, langngè' sè bâr-lèbârânna jhâ' adâ' tiyangnga. Bi ghairi amadin tarawnaha, tanpa ada tiang. Dâri sakèng kakowasaanna Allah, betul? Bhumè sè ètèngghâ' ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu. Ka'dinto berlapis-lapis sampè' pètto' ca'èpon Langngè' jhughân sampè' pètto'. Mon ghuru bânnè langngè', ghuru ondhem. La ghuru sè mandheng, sè mamandheng mata ghuru langngè', can ta' onèng jhâ' è ka'emma ghuru. Pesawat mangkèn adâ' sè nembus ka kassa'. Mon sampèyan entar ka Mekkah, pas di atas sapanèka, pas ternyata bâdâ è attas langngè', bânnè ghuru. Ghuru nèng attas ondhem. Nabrak ondhem nyaman turbulensi. La ghuru apa rabu apa bânnè, ghuru. Dhâddhi kèng ghuru, è ka'emma langngè', la padâ ta' tao. Sè onèng Nabi Muhammad, Isra Mi'raj ghuru. Langngè' tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Nah, ka'dinto sadhâjâna para rabu, jhâ' sakèng ècipta'aghi Allah, ghun dhâddhi, Pa'. Kan bâdâ du'a, "Ya man amruhu bainal kafi wan nun." Kan nèko, Pa'? Dhâddhi, parèntana Allah kènto urusanna Allah ghun duwâ' huruf, kaf, nun. Kun, dhâddhi, dhâddhi, Pa'. Fayakun, ghuru bânnè dhâbuna Allah, ghuru. Fayakun itu akhirnya jadi. Jadi, dalam Al-Qur'an, mon dhâbuna Allah parèntana, kun. Dhâddhi, iyâ, Pa', dhâddhi. Sè nèka maksodda, ngartè, ghi? Mon dhâbuna Allah, ghuru, kun. Kaf, nun, kun. Tapi ternyata, penciptaan langit nèka bân bhumè panèka fi sittati ayyam. Berapa arè? Ennem? Ennem arè. Anapa ma' ta' kun des dhâddhi, Pa'? Tapè ma' ennem arè. Nah, jawabannya satu. Allah saja yang maha hebat. Allah saja yang maha kuat. Allah saja yang maha kuasa. Ternyata ka'dinto masih menghargai kepada proses ngajhârin ka ghulâ bân sampèyan, soro jhâ' rugowo. Usaha laonan, berproses step by step. Rèng ghângser, dâjâ. Kobâsa ta' kobâsa, kowat ta' kowat, ghâwât ta' ghâwât, ghâghâ ta' ghâghâ, sè pas kabhuru nèka. Terro soghiyâ kèng sè ta' alakowa. Soro nemmo. Dimma? Iyâ pas pinjol lu. Pinjaman online. Can la ta' majâr dâlla kopok kopèng sè ètelpon. Bhender. Lah, mangkèn nèka teppa' ka zamanna kabhuruwân. Pajhât la sifat manossa, pajhât la kabhuruwân molaè lambâ'. "Wa kanal insanu ajula." Manossa nèka kabbhi ajula, kabhuruwân. Coma, ghulâ bân sampèyan jhâ' ru-kabhuru. Jhâ' ru-kabhuru. Makè la kabhuruwân, jhâ' ru-kabhuru. Laonan, berproses, berproses, berproses. Termasuk è lembaga pendidikan ka'dinto, pottrana sampèyan èproses. Ghâruwa è budi, bâdâ tolèsan, RA ghâllu. Jhâ' pas langsung ka mahasiswa. Raudhatul Athfal ngadâ', anyanyi ghâllu. Ghuru bâdâ nyanyi'na nèng Raudhatul Athfal. Makè nadhaman. Ghuru kan syi'iran, ghuru kèng nyanyian berisi pelajaran, betul? Makè rukun iman bâdâ teppo'en. Bâdâ rukun Islam bâdâ teppo'en. Teppo' rukun iman. Teppo' rukun Islam. Padahal lambâ' Malaikat Jibril ka Nabi Muhammad marèksanè dâ' teppo'en. Mal iman, mal Islam. Masa' pas ajâwâb Nabi? Al-Islam, teppo'. Tidak ada. Kan ada, kan? Lah, tapè nèng kanto anapa ma' bâdâ teppo'en? Karena mon usia RA, usia bermain. Mangkana mon nèng RA, bâdâ kurikulum nyamanya belajar sambil bermain. Bermain sambil belajar. Nah, dari omor sataon sampè' 7 taon, belajar sambil bermain, main, amain ghâllu. Nah, nèka mon ta' tobuk amain, san la towa, pagghun lebur amain. Ta' langkong, tako' sala colo'. Ghi' amain lajângan. Padahal andi' kompoy duwâ'. Ghuru nyamana masa kecil kurang bahagia. Bâdâ, bâdâ. Sakalangkong. Marè RA, pas MD. MD ka'dinto bâdâ ula, bâdâ wusta, bâdâ ulia. Nèka mon ghi' cè' tèngghin, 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 dhâggi' pas bâdâ ma'had ali, bâdâ marhalah ula, bâdâ marhalah tsaniyah. Nèka terros sampè' ongghâ ka tèngghi, sampè' samporna. Samporna secara kurikulum pendidikan. Untuk samporna keseluruhan betul-betul mencapai kepada sebuah kesempurnaan, tadâ', ghi. Buktèna napa? Apa yang didapat dari pondok setelah kita terjun ke masyarakat, kadang apa yang ada di pondok tidak sesuai dengan apa yang ada di masyarakat. Èbèrri'na conto, Bismillahirrahmanirrahim, ter ta' sala. Mon polana nèka bânnya' kèyaè nèka sè neggur kaulâ, bâdâ sè seppo, bâdâ Kè Soleh Mardian, bâdâ Kè Hazin, bâdâ Kè Zubairi, dan macem-macem. Bâdâ Kè Juli Riyadi, ulah, la kennengngan nèka. Apa nèka tèghâl, nah. Dhâggi' mon sala, sampèyan ma' ngonjhâng kaulâ. Torè, dhâr ta' sala. Bismillah. Empèyan lambâ' mon ghi' mondhuk nèng Al-Mardiyah. Sèra orèng alèm nè? Santrè sè alèm nèka mon nèng pondhuk, panèka santrè sè bisa jago bahtsul masail. Betul? Mon bâdâ bahtsul masail, pas bisa ajâwâb, ghenna' bân halamna, ghenna' bân garis sekian, jeli dalam memahami masalah, terus kemudian dijawab, cespleng, nèka alèm. Alèm. Kèng mon dâpa' ka masyarakat, bânnè sè jago bahtsul masail. Sèra sè alèm? Orèng sè aladinan kaparlowanna masyarakat. Makè la pènter pamacana kètab, kèng mon ta' aladinan kaparlowanna masyarakat, pas ngoca', "Apa? Dâ' ghunana mondhuk ro gendheng." Ayo, survei membuktikan. Bhender, bhender? Tapè mènabi bâdâ ustad è ghângser dâjâ ka'dinto para rabu, dheng-seddheng èlmona, kèng aladhin mon ka masyarakat, bâdâ parlo nèka aladhin, bâdâ parlo nèka aladhin, ilmu terapan di masyarakat èlakonè ongghu, pas ngoca' rèng-orèng, "Mon rèya alumni." Mangkana sampè' samangkèn dhâbuwâghi, siapa manusia yang terbaik? Bukan manusia yang paling pintar, tapi manusia yang terbaik adalah manusia yang bermanfaat kepada manusia yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sehingga Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, è Rusaifah, beliau guru, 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 guru. Beliau adalah maha guru karena guru de guru. Apa kata beliau? Mon nyarèya èlmo barokah, mon nyarèya èlmo sè manfaat, jhâ' ngandellaghi kaalèman. Mon ghun terro cekka' èlmona, ghâmpang, la ajhâr pabhâjheng, cekka' èlmona, dhâbuna beliau. Kèng mon terro baroka'a, bânnè kèng polana ajhâr, kèng mon terro baroka'a, panèka kodhu ngabdi ka ghuruna. Mon terro manfaatta, kodhu ollè ridhona ghuruna. Dhâddhi mon ghun pènter, belum tentu barokah. Dhâddhi mon karo pènter, belum tentu manfaat. Dhimèn dalam sejarah, bâdâ'ân orèng munafik panèka hafal Qur'an tapè matè'èn orèng. Ada lah. Lah, lah, anu, cek, cek, cek. Bhender, bhender? Pertanyaanna malaikat Mungkar Nakir, ghuru jhâ' jawab dâri cerdassa, kè. Pertanyaanna malaikat Mungkar Nakir nèka bisa èjawab dâri kalakowanna. Kaulâ pernah mangghi neng dâlem sèttong kètab. Mènabi ta' kalèba ka'dinto, Imam Junaid sè adhâbu, Abul Qasim Al-Junaidi. Adhâbu sapanèka, bâdâ orèng amèmpè beliau. Bâdâ remma ajunan kèyaè samangkèn lem kobhur. Aha. Sè èburuk engko' ro engko' sè kaca-kacaca ro bân ternyata bân lil-dalil. Aro dâ' ghunana dâ'. Adâ' ta' èbitong, jâ. Sè èbitong rèya apa? Ternyata sè èbitong rèya, ka engko' rèya, sè amanfaat rèya. Rè ternyata rukai'atun raka'naha fi jaufil lail. Arèya raka'at-raka'at sè mang-dhâmmang mon lem-malem sè èlakonè, arowa ternyata sè masalamet, kowa. Dhâddhi ghulâ nèka makè abhântang mangkèn nèka, ngocol dalil, ngocol dalil. Ta' nèng ghâbây ka dalil, ka malaikat Mungkar Nakir, yâ. Apa can lakona? Sè ca'èpon istilah ghulâ mon aghâjâ', apa? Dituttu dan ditunu. Èngghi kan? Coba, bâdâ sèttong. Kor jhâ' pegghel. Dâremma sè ajâwâbhâ ghulâ bân sampèyan mon ètanya'aghi sareng malaikat Mungkar Nakir? Sapa tarètanna bâ'na? "Wa man ikhwanuk?" Sapa tarètan bâ'na? Pas sampèyan ajâwâb, "Tarètanna dhân ghulâ malaèkat rèng Islam lakè' bân rèng Islam binè', pokokna rèng Islam tarètan ghulâ kabbhi." Mon pas malaèkat adhâbu, "Ongghuwân nèko." Apa ponapa malaèkat pas ta' parcajâ ompama nèka? Dimma jhâ' mabârâ' matèmor madâjâ malaowè ka moso kabbhi bân-bân. Ayo. Ngoca' napa sampèyan? Nah, mangkana ghulâ yakin Semua kegiatan keagamaan itu muaranya ada dua, Pak. Semua kegiatan keagamaan itu muaranya ada dua. Sèttong, matajem pangatako' ka Allah. Dua, silaturahim. Imtihan nèka arè mangkèn nèka, bânnè namong laporan. Tapè apa? Matajem pangatako' ka Allah sehingga bâdâ pangajiân. Dua, silaturahim. Molotan padâ. Isra Mi'raj padâ. Haul, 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 padâ. Matajem pangatako' ka Allah. Nomor dua, kèng silaturahim. Bâh, mangkèn nèka malarat, kè sè along-polonga, kè. Anapa? Sibuk bi'-dhibi' sèbâng. Mangkèn nèka kan ghi' ta' tellasan pètto', mudik ghi' orèng. Lu marè tellasan pètto', nyapsap ta' ètemmo man-dâ'emman. Napa polè rèng Madhurâ, empèyan? Rèng Madhurâ andi' ciri khas. Apa? Di mana ada bumi dipijak, di situ pasti ada orang Madura. Sarè, empèyan. Sarè, petualang sejati nèka rèng Madhurâ. Bâdâ è bâbâna bhumè, pokok bâdâ è bhumè, la bâdâ rèng Madhurâ. Mon la sarongan, no, makè bâdâ è Turki, rèng Madhurâ, ro. Sarongan lè-mellè, ro, rèng Madhurâ, ro. Èngghi. Wah, mangkana ghulâ la pajhâlânan, pon. Ghulâ onèng èyonjhâng ka Jogja la ngètèk. Abânta apa kènè Jogja, jhâ' rèng ca' Jhâbâ ca'na ghulâ. Pas Madhurâ kabbhi. Jhâ' mon rèng Madhurâ ca'na ghulâ. Yâ, mangkana rèng Madhurâ panèka kan bâdâ sebbhudhân pas koca', "Salam sèttong dârâ rowa." Bhender, ghi? Ghulâ andi' podcast nèka nèng video, podcast. Katanya, salah satu yang mengusulkan Sumpah Pemuda bahasa satu, bahasa Indonesia, kènto jhâ' èpon nèka bâdâ podcast nèka, rèng Madhurâ jhâ'. Jhâ' sakènga ka'dinto tadâ' rèng Madhurâ, jhâ' èpon bahasa satu, bahasa Melayu jhâ'. Kèng sè pas usul bahasa satu, bahasa Indonesia, nèka rèng Madhurâ jhâ'. Sè jhâ' mon Madhurâ. Yâ, cengkal Madhurâ kèya. Kennengnganna profesor Madhurâ. Kasen. Èngghi Mahfud MD, profesor alumni Al-Mardiyah. Rèng Madhurâ. Bhender? Yâ, bânnya' la. Sè ghus-bhâghus, bânnya'. Yâ, sè ano, bânnya'. Sè dilarang kencing di sini, ghi' ngersèt ke di sana, ro, bânnya'. Bhender? Cerdas rèng Madhurâ nèka. Nèrowana apa sè ta' bisa? Maghellâ'. Nèrowana apa sè ta' bisa? Surat ijin apa sè ta' bisa? Cerdas-cerdas. Mangkana coba parèksanè ka pangasuh pesantren Al-Mardiyah mangkèn. Dâ' remma, dâ' remma santrè mon èamèttaghi. Jhâ' wali santrèna das-cerdas mon amit. Nyo'on èdhi kèyaè, napa kaka'an maso' masakè'? Yâ, lèbâghi, èngghi pon èyatorè nèng. Ternyata jhât pegawai rumah sakit. Yâ maso' ka masakè', ta' maso'. Bâdâ sè ngoca', "Embana sobung omor, Kèyaè." Mon ghulâ ghun sem-mèsem, sèra, embana kok. Berarti napa empiyan? Eppa' dhân ghulâ, ma' bâdâ pan matè empiyan ghi' ka kanto, Pak. Kan bâjâna empiyan ghi' nangès kassa' ghi'. Ma' pas langsung ka kanto, jhâ' dâ' rèng ngonè' polè. Jhâ' no-ano nako. Di-budina, lambi nempon kèyaè ko. Ara jhâ' jujur la ghellâ'. Ghi' usaha lèng-lèng kopan matè, padahal la matè la abit, ro. Bhender, bhender. Bâdâ tadâ' sè nganèka? Kalangkong. Berarti mon atowat empiyan termasuk menjadi pelaku. Betul? Wis. Dâri panèka ampon panjhennengngan ngartè. Kèng ghulâ sèttong mangkèn sè matorraghiyâ. Dâ' remma, yâ. Ghulâ tako' sala, kèng tèghâl pon èkabâlâ'â. Ghulâ mangkèn nèka miris melihat Campur tangan orang tua terhadap kurikulum lembaga pendidikan dan proses belajar mengajar di pendidikan. Campur tangan ini kan bukan positif. Cawe-cawenya wali murid. Ini kalau pendidikan campur tangan. Cawe-cawenya wali murid. Ro'-noro' ro. Ana'na èsanksi wali murid ta' tarèma. Bâdâ? Sebagian. Ya, jadi ini sampèyan sapa saja wah bânnya'. Wah, sè bânnya' ngoca' bânnya', sè kanto karo sè sèttong sebagian. Kèng banyak terjadi di masyarakat begitu, bukan hanya di sini, di mana-mana, betul? Mon la lebbi dâri tello' nèka berarti bânnya'. Ri'-bâri'in bâdâ guru tugas èpoppo. Tello' beddheng kabbhi. Bhender? Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Kaulâ mator, Pak, Bu. Guru nèka bâdâ tello'. Guru nèka bâdâ tello'. Bâdâ ghurun dhibi', bâdâ ghurun rèng seppo, bâdâ ghuruna ana'. Nèka sama-sama harus kita hormati. Ghurun dhibi', oh, jelas nèka ta' osa bahas. Ta' osa bahas, karena nèka sè aberri' èlmo ka kaulâ bân sampèyan. Ghurun rèng towa, anapa ma' ghi' osa hormat? Ya kan ta' kèra bâdâ kaulâ bân sampèyan mon tadâ' rèng towa, kè. Betul? Sè èajhârraghi ka kaulâ bân sampèyan dâri rèng towa, dâri ghuruna. Betul? Wis. Ghuruna ana'. Loh, ma' ghi' rono, ma' ghi' osoro hormat ghuruna ana'. Loh, kan èstona sè kodhu ngajhâr, sè kodhu mendidik nèka kan bânnè ustad, bânnè orèng, bânnè ghuru, bânnè ulama. Sè kodhu ngajhâri nèka kan rèng towa. Maka kemudian karena abâ'na la tidak mampu, maka akhirnya ada pelimpahan tugas. Pelimpahan tugas dari siapa? Pelimpahan tugas dari rèng towa dâ' ka ghuru sebagai wujud rasa terima kasih kita karena anak kita ampon èajhârin, maka kita harus menghormat. Karena sifat asli manusia ka'dinto, karakter aslinya adalah al-insan abdul ihsan. Ail insan abdu man ahsana ilaihi. Manossa ka'dinto ngabulâ ka kabhâghusân, yakni manossa ka'dinto bhâkal ngabulâ ka orèng sè pernah aberri' kabhâghusân. Ca'an rèng Indonesia pas èkoca' berhutang jasa. Wis, biasa. Nèka. Maka kaulâ bân sampèyan samangkèn dhâng-kadhâng ngabâs nèng è masyarakat. Ana' mellèya HP, èmellèyaghin. Arghâ bârâmpa bhâi. Mangkèn nèka HP sè gawat mangkèn panèka. Dâ' emma'a Valentino Rossi ro, bânnya'. Dhâddhi, oh, gawat ini. Aro dât-ngodâdhân, mon bâ'-abâ'na ampon, pon, ghi, para' molèya, pon. Jhâ' ghi' nya'-bânnya' la-pola. Malaèkat Mungkar Nakir la lok-olokan. Mon ghuru la torot ghi' ngodâ. Nah, kaulâ bân sampèyan para rabu sè hadir mangkèn panèka. Apa yang harus kita lakukan kepada yang mendidik kepada anak kita? Hormati mereka. Bales jasa mereka. Dinah makè bânnè dâri pèssè, kè. Bânnè, "Pak, kodhu ka kiyaè, Pak, kodhu aberri' pèssè." Tidak. Arghâi. Samangkèn nèka bânnya' ta' ngarghâi. Sala pajhât la ta' èberri' apa. Pakè ta' èarghâi. Lha panèka. Mangkana kaulâ è compo', nalèkana ri'-bâri'en ka'dinto palèmanan, kaulâ ngoca', kaulâ ta' ridha mon santrè molè dâpa' ka romana, pas langsung beraktivitas amaèn, pas dung-tèdungan amaèn. Ampon, berri' pèssè ghânèka, makè nèng 50.000 otabâ 100, cabissaghi ka ghuru ngajhina. Oh, bi' kaulâ. Karena mangkèn nèka la bânnya' kaloppaèn, ta' ngarghâin ka ghuru. Padahal, mon bâdâ kalimat, "Laulal murabbi ma araftu rabbi," jhâ' sakèng tidak ada pendidik, saya tidak tahu, tidak kenal kepada Tuhanku. Ghâruwa ghuru ngajhi. Lho, ma' ghuru ngajhi, kè? Bâ, sè ngajhâri nawaitu shauma ghadin nèng ghuru ngajhi, kè? Sè ngajhâri usolli fardhu dhuhri nèng ghuru ngajhi. Sè memperkenalkan Al-Qur'an ka kaulâ bân sampèyan nèng ghuru ngajhi. Ghuru madrasah. Lha nèka harus hargai. Napa polè nga' sampèyan sè mangkèn negghu' pèssè nèka? Jhâ' kaloppaè. Ano, dâ' iyâ rowa. Ghulâ palèng ta' lebur mon pas na'-kana' padâ dhâddhi alumni pas ngoca', "Engko' lambâ' aghuru dâ' essa," èkowa. Aro tang ghuru lambâ'. Bâ, satèya bânnè ghuruna. Satèya bânnè ghuruna. La nèka sè bânnya' mangkèn la ta' patè manfaat, la ta' patè barokah. La nèka, pasangastètè. Empèyan jhâ' wat-ghâwât, jhâ' maghi andi' ana' cerdas, Bu. Polana ngennèng bintang pelajar, bintang kelas, sènga' empèyan jhâ' wat-ghâwât, jhâ' du'aaghin. Mandhâr manfaatta tèngghi. Sè budhu, jhâ' ca'-koca'è. Tako' kèng jhât kèng bibidda. La dinah makè ta' ngennèng bintang pelajar, bintang kelas, bintang kejora padâ. Noro' Lesti bân Billar rowa. Èngghi bintang kejora taman. Mon parlo empèyan, mon ana'na ta' lem ngennèng bintang pelajar, bintang kelas, pas ngoca', "Engko' cocok andi' ana' kakè, Cong." "Arapa, Pa'?" "Ta' patè marèpot kako'." Mon sè cerdas-cerdas rowa, yâ, èpanggil dhiyâ, eppa'na èpongghâ ka panggung, pas èpatoron, aroma ruwet rowa. Engko' alhamdulillah, na', andi' ana' bâ'na, ko' ta' toman yolok saka. Bapa'na pas ngoca'. Lah, ini kalangkong, yâ, na'. Eppa'na ghuru ngoca' nga' nèka, ana'na sambi mèkkèr. Arèya mojhi apa mopopa arèya? Bâ tèmbhâng labeling. Aberri' label, ndak boleh tuh. Cè' budhuna bân, Cong. Cè' ghendhengnga bân, Cong. Jangan. Nèka mon cekka' neng dâlem pèkkèranna na'-kana', soro ajhâr ta' endâ'. Cè' budhuna bân, Cong. Cè' ghendhengnga bân, Cong. Padi-pudi. Ta' ajhâr bân, Cong. Arapa makè ajhâr, bâ, jhâ' la ghendheng. Padâna bân orèng ambu abhâjâng, ro ghârâ-ghârâ ngèdhing kabhâr rèng pidatowan, ambu abhâjâng, bâdâ sè apidato sanèka, "Sèra bhâi sè asholat, ta' hoso', dâ' ghunana, jhâ' san-ngasanè sakalè." Bâdâ sè ngèdhing, "Tolos ambu." Ambu ko' mon satèya rè la. Can la ta' abhâjâng ètegghur bân kèyaè. Ma' ta' abhâjâng bân. Can dâ' ghunana makè. Mon la dâ' ghunana makè lakowa kè. Ngastètè sampèyan mon abhânta nèka, ngabhânta bân rèng awam nèka. Nèka tarapas rèng awam nèka. Sènga' matana sampèyan mon parappa'na apasa, pas ghi' ngabâs ka ma'siyat, ghun karè lapara, ghun karè pelka'an, ngènom pas. Memang ngènom, man. Ho, jhâ' ghi' buru bâdâ rèng raddhin. Kènè ngabâs bân koncan ghun karè lapara, karè pelka'an, ghâbây apa nerrossaghi? Tang ongakana san-mèsan kennyang. Jhâ' pas tarapas, jhâ'. Bâbâ mandhâ iyâ makaè jârèya ko. Bâjâ ghulâ maloro sebbhuk. Karowa sampèyan makè tang abâs sanèka, pas sampèyan terro, jhâ' pas ambu. Sanèkana, lè ta' wat-ruwat, torè, lèkas ngartè sampèyan. Mon bâdâ ujian neng Nurul Hidayah, sè ghendheng noro', sè pènter noro', sè pènter ngennèng bintang pelajar, sè ghendheng sè pentèng ongghâ kellas. Sè abhâjâng ta' hoso', sè pentèng kawâjibhân marè ngarghâi parèntana Allah. Sè apasa abâ' ghi' bâs-tangabâs ka bhârâng ma'siyat. Ghi' ghânèka, sè pentèng la ngarghâi ka parèntana Allah. Ta' hadku hormati Ramadan. Bânnya' orèng sè hadku hormati Ramadan, merusak kemuliaan Ramadan. Ghulâ bân sampèyan sè awam panèka, pasana ghun apasa, menyelesaikan perut ta', anu, menahan perut dari lapar, menahan tenggorokan dari pelka', dari arjhâng. Tèngghâl pon. Saomi orèng awam ghulâ bân sampèyan, tèngghâl ta' masalah. Sè pentèng ngarghâi parèntana Allah. Maaf, Bapak, torè mon sampèyan kèng maèna cè' mosoccè. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ngako mon satèya. Kaulâ mangkèn andi' kasimpulan, maksiat nèka mangkèn padâ bân najis. Dâ' remma najis? Najis nèka umumil balwa, è man-ka'emman nèka pon cor-taloccor ampon bânnya' maksiat. Tadâ' kennengngan sè tadâ' maksiat. Mayu. Tadâ' sè tadâ' ma'siyadhâ, pastè bânnya'. Dâ' iyâ bhâi la ta' wet-ruwet. Bhender. Makè ghulâ apidato mangkèn nèka. Èsaghu leppas ghulâ dâri ma'siyat makè ghulâ morok. Ma'siyat nèka, bârowa. Ayo, dâremma. Dhâddhi mangkèn nèka usril ihtiraz, sulit menghindari maksiat mangkèn. Ayo. Marè, Kè, mon satèya. Empèyan nompa' sepeda motor. Dâteng asholat berjamaah neng masjid, kan. Pa' sepeda motor. Yâ adâ', wah, padâ rèng mapan. Dâ' iyâ. Tabra'an empèyan. Bhender? Mon sanèka empèyan, bâdâ yâ adâ'. Dâremma rè. Masa' apa empèyan atowa? Ngallè maksiat! Mon lambâ' Kè Montasor, Kyai Montasor ka'dinto muassis Pondhuk Pesantren Nurul Kholil, Demangan, Bhângkalan. Èghântè sareng pottrana asmana Kè Zubair Montasor. Ka'dinto jâèpon Kè Montasor ka'dinto nondhu' manono. Lambâ'. Taon 70-an. Nèka can èparèksanè, ka'dinto cipta'anna Allah jhughân, Kèyaè, ma' ta' èoladhi. Enjâ', ko' toro' ko' tèko' tatemmo bân maksiat, ko'. Lambâ'. Nondhu' ta' tatemmo bân maksiat. Mangkèn nondhu' tatemmo. Dâremma? Tompes. Sala wah mellè sè lèbâr kadhâriyâ, yâ jhân paddhâng nè. Rong sabhârâng. Tatemmo ta' tatemmo bân maksiat? Wassalam. Mara, jhâ' pasoccè, Kè. Jhâ' wat-maghâwat, empèyan. Empèyan bangun. Allah! Iyâ. Mara, ra. Andi' penyakit. Andi' penyakit, jan. Andi' penyakit. Makè jhân ghulâ mangkèn, yâ. Ghulâ noro'a pemahaman Gus Baha, ghuru. Cocok ka ghulâ. Masa mangkèn nè sè ta' tatemmo bân maksiat bilâ? Tèdung. Cocok ka ghulâ, mon la ngèdhâ la ta' tatemmo, ten. Mangkèn empèyan amèmpè yom-siyom bân binèna orèng, amèmpè, dhu dhusa dâ' iyâ. Pas tatemmo bân rèng binè', pas apolong tèdung empèyan bânnè mahram, jhâ' mèmpè, Kè. Dhu ghighir ka mèmpè. Yâ, mon mella', jhâ' la-ola. Apa dipeddhâng? Rèng Madhurâ, Kè, daripada putih mata sèkoro, lebih baik putih tolang, kowa. Terapas rèng Madhurâ rèya. Wassalam, pas ngoca' rèng Madhurâ, tèngka rè. Sala ngoca' tèngka rè, pelengngen, Pak. Ruwet rèya, ruwet rèya. Bher-ngebbher rè arè' rowa. Bhender, ghi? Mangkana ghulâ bân empèyan ta' langkong nyo'on sapora, nyo'on sapora. Abhânta rè la pa'-dâpa' man-dâ'emman rè la. Arè nyanyi kan ghulâ la ngoca' jhâ' bhânten orèng ta' konsentrasi. Binè' sakè', andi' sèttong kabbhina. Iyâ kan posang, Ka'. Adhu, sapa sè ngoca' nyarè polè, ro? Ngoca' palang bân yu. Orèng ghi' mabârâs, soro nyarè polè. Adhu, jhâ' iyâ. Mangkèn bânnya' jhâ' èngghi, ma' nyarè lako. Ellu ambu. Yâ, orèng apidato è binè' pabinèna. La pappa'an ta' kaè ongghu. Wes. Dhâddhi, sekali lagi. Lè berapa menit lagi? Lè 40. Korang ambu neng-neng. Korang 20. Yâ, sapa sè toron, ayo? Ghulâ ngoca' atanya ka YouTuber ollè berapa menit, 40. Ghulâ mon ngèssè'è jhât sajjhâm, kan korang 20. Enjâ' la ta' cocok modâ mon. Jhâ' la sajjhâm paghi' dâri Kè Kholil Yasin. Kè Kholil Yasin dâpa' sajjhâm, ghun? Bârâmpa? Satengnga jhâm. Ma' ta' èghighiri bân. La dâpa' ka engko' pa' èghighiri. Orèng apa ongghu rè? Entar ka kon sè ngèdhung. Ay, apa, ro? Entar ka sè ngodâ, kobâlâ ka Kè Kholil Yasin, kok. Syuting, wa, orèng apa? Mellè korman bân bu' nyai, jit. Wes. Lebur kok kerrèng dina. Arè bânnya' dâri Jhâbâ, yâ, Bu. Dâteng rowa molè mudik, bânnya' sè mudik. Ta' soro nemmo anyar-anyar. Kan dâri kalambhina, carana akalambhi anu kan laèn. Ben ta' patè cè' ghângsèr ongghu jâ la. La kan, la anu, la camporan, ro. Arèya, pangoca' salamet dâri dhusa kok. Ya, Pak Tenggi ki buru rabu. Teng kamma sampèyan, Pak Tenggi? Ghulâ la molè ki buru dâteng sampèyan. Adhu, ngurus tabrakan. Adhu, salamet, Pak Tenggi. Salamet. Ih, mendingan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, saporana nè, kèng aghâjâ' ghulâ. Arè dingngaghi. La haula wala quwwata illa billah. Ambu jhâ' atolè, sapa tabrakan? Arèya ko' abhânta la ngallè ka bab tabrakan. Bâ' iko bâdâ, iko. Yâ, jhâ' pakalèbun jhâ' bâdâ. Wes. La, ghulâ bân sampèyan, para tarètan, rèng samangkèn ampon tidak bisa mengajar, menghargai. Padâ bân sè nèka, Guru. Apalah artinya sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan? Ma' nyelkèt è budina jeddhing rokana. Hah? Tako' angos, bâsa tana. È budina jeddhing amonyè, asik, kok. Ngètèk, bâdâ. Bulân bâdâ bâbân kan ghedhâng. Sangghulâ. Sip, sip. Waduh, sip, Pak. Ayo, pahlawan, rowa. Mon tadâ' rowa, ta' dhâ'âr, jâ'. Hah? Ta' messa, iyâ, yu. Wè, kok ta' bân bâ'ân, jâ'. Apalah artinya sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan? Sama seperti ini, perhatian itu ternyata nilainya lebih tinggi daripada pemberian. Bâdâ rèng ghângsèr dâjâ nè andi' lakè. Èdingngaghi, èdingngaghi. Èdingngaghi, èdingngaghi. Pak, andi' lakè. Dâri sakèng lambâ'ân sè lakè', Guru, sè binè' nè mènè ghun èmellaghi emmas, dâlâ èpatèdung è toko emmas. Hah? Iyâ, artèna, dâlâ èpatèdung toko emmas, dâ' iyâ, ra. Arè kaulâ lènga sigat mubalaghah rè nyaman. Padâ bân rèng Jhâbâ mon ngoca' ghântheng, cè' ghânthengnga, ghânteng. Sè dâlâ dâ' iyâ, ra. Arè dâlâ èpatèdung toko emmas. Tapi ternyata pada suatu ketika, tanggal 25 bulan Maret, pas dhibi'in panèka ulang tahun. Pas sè lakè' rè ta' mengucapkan ulang tahun. Neng-neng malolo. Bi' sè binè' èdhântè', "Madâ apa rèya?" Pangoca' sanèka sè binè', "Èngghi, Mas. Empèyan enga' mangkèn arè napa?" Arè Rebbhu, kèra kan gendheng apa kok? Kita pun ta' sadar, ghi. Tangghâl sanapa mangkèn, ghi, Mas? Ma' jhâ' tangghâl, bân jhâ' ko' ta' andi' otang ka bank. Cermet, pon. Dor, dor, dor. Pangoca', "Ta' enga' mangkèn, mangkèn nèka hari bersejarah." Sejarah apa? Lho, nèka pangoca'. Iyâ, bân. Terro tawa kok. Pas tèdung lem-malem, kè. Adhu, adâ' la temmo kor-mongkor. Sè lakè' pangoca', "Ma' buruna tèdung kor-mongkor, kèr-pèkkèr dhibi'." Lah, gini artinya apa? Abâ'na bânnè ghun mellè emmas, bânnè mellèaghi emmas, sampè' èpatèdung è toko emmas. Ghun gara-gara tidak mengucapkan ulang tahun, dhâddhi pegghel, kè. Berarti perhatian itu nilainya lebih tinggi daripada pemberian. Empèyan las-tellasan ri'-bâri'na. Empèyan mon ri'-berri' bân tuan rumah, masa' ngabâs ri'-berri', jhâ' ngabâs pangangghep sè aberri'. Makè la jhâjhân pan-mapan, buru. Mapan, pan-mapan. Sè aberri' rè la neng-neng tok. Ta' èyatorè. Jhâjhânna pagghun totop, buru, ta' èbukka'aghi. Bâbânnè-bânnè rèya. Dhâddhi ta' èbukka'. Iyâ, mara èbukka'a. Wah, rèya. Dhâddhi, can orèng, apa polè sè andi', ghuru? Pas dhâri sakèng anu, pas ngoca', "Dâ', ngèrèng dhâ'âr." Dâ' iyâ, dhârèng dhâ'âr. Larang ghânèka, Kèyaè. Ghânèka mon neng Mekkasân tadâ' ghânèka. Ghulâ mellè ka Sorbhâjâ. Ghâruwa makè ngakana. Sè ghâllu ora padâ bân bâdâ durin dinna'. Bâdâ orèng èntarè nèko ghun pohong sè bâdâ, tengghâng ro, tengghâng kolop. Kèng pamangghina, "Ta' langkong, Nèng, ka'dinto dhâ'ârraghin, kèng abdhina sè aberri'â sè mapanan polè, kèng ta' andi', Nèng, dhu jhâ' embu' ta' andi' nga' nèka, Nèng. Torè mon ghi, Nèng, ghi tèghâl ghi makè la dhâ'ârna bânnè dhâ'ârân sultan. Nèka dhâ'ârân ghângsèr, torè, Nèng, dhâ'âr, Nèng." Huh, pas ngoca', "Adâ' cèngèna robu'." Wah, wah, ajuruk kong, wah, Nèng. Ajuruk kong èpatadâ' bi' lora. Pas lora paghi' adhâbu, "Adâ' karèna, yâ, Bu'." "Ghâbây napa, Nèng?" "Nyaèna jhujhân nèko." Dhâddhi bânnè kèng karna dhâ'ârna, kèng karna panganggheppa. Can rèng Jhâbâ grapyak. Pangangghep, ro. Orèng Madhurâ nè rata-rata pangangghep. Iyâ, bâdâ kèra sè ta' anu. Bâdâ sè jaim. Apa jaim, ro? Jaga image. Mon ta' èbhântaè, ta' abhânta. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Oh, anu, ro, Pak. Yâ, sengka kèya. Mangkana nè, ghulâ bân empèyan nè asilaturrahim nga' nèka penting. Polana mon bâdâ nèng masyarakat, nèng ma-roma, mangkèn nè dâpa' ka jhâmanna kompetitif. Apa? Persaingan ketat, jung-jungan. Betul? Jung-jungan mangkèn. Jung ghi-soghiyân, jung ghâ'-ghâ'ân, jung jhâ'-jhâjhâ'ân. Mangkèn sapanèka. Aduh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya apa? Tidak akan pernah menemukan kedamaian dalam hidup. Abâ' nèka mon terro tennanga, jangan jadikan manusia itu kompetitor, jangan jadikan pesaing, tapi jadikan manusia yang lain itu adalah sebagai saudara. Empèyan jhâ' ngoca'an sanèka, "Saya tahun yang akan datang harus lebih sukses dari orang itu." Jangan. Engko' taon dâteng kodhu lebbi ghâghâ bân rowa, jangan. Tapè empèyan kodhu andi' niat, "Saya tahun yang akan datang harus lebih baik daripada hari ini." Betul? Insyaallah nyaman. Nyaman. Yâ, ca'an mon satarètanan, nèka mon satarètanan nèko, padâ bân bhâdhân nèko. Dâremma bhâdhân nèka, mon sakè' sèttong, osa sakè' kabbhi. Kan nèka kan? Yâ, kèng bhâdhân nèka makè la sanèka, bâdâ sè meller sèttong ta' atoro'. Bâdâ. Haram bâdâ. Dhâddhi mon tatandhung jempol sokona, nèka noro' nyo'-nyo' kabbhi nè. Makè pokang ètegghu', colo' cong-cocong. Nèko. Cèthak pelengngen, kopèng wing-cuwingan, jâgâ kabbhi nèka. Bâdâ sèttong, tèdung. Tèdung. Akhèr pas èsuntik bi' dokter bân perawat, anti nyeri, èberri' antibiotik mellè dhuli kerrèng. Tèdung sè laèn la, la ta' nyo'-nyo'. Jâgâ jârèya kadhibi'. San la jâgâ, paghi' ajâgâ'ân rèng tèdung. Meller la, kan. Padâ bân imtihan nèka. Imtihan nèka sanggup adukung kabbhi. Jhâ' rèng bâdâ sè nga' ghânèka, sè ghibur ghânèka. Haram bâdâ. Bâdâ. Rèken sè ta' kompak, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Ghulâ mon apidato malolo ngoca'an sanèka, sombhângan nèka bâdâ empa', sèttong nyombhâng pèssè, duwâ' nyombhâng tenaga, tello' nyombhâng bhânta, empa' nyombhâng manglo. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, aro nyaman pak-ngompakèn. Orèng bâlatèr-bâlatèr kanto sè ko-angkonè nyombhâng bhânta. Wa' sombhâng kèyaè, wa'. Tako' orèng nyombhâng, wa'. Aro, coba ro, terro amanah. Wuh, ngètèk la. Èngghi, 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 Ka', èngghi, Ka'. Bagus, ro. Sè ta' bagus ini sè terakhir. Cèra, nyombhâng manglo, la pas manglo mon lo. La pas ngritik mon lo. Mon ghun manglo, makè sapa tao. Betul? Tapè Allah menciptakan tokang panglo nèka bukan sia-sia. Mon bâdâ rèng ngritik, berarti kaulâ bân sampèyan kèng èpeccot, èpakon membuktikan. Apa? Pembuktian orèng mon parappa'na bâdâ manglo, orèng mon parappa'na bâdâ ngritik, orèng mon parappa'na bâdâ ngoca'èn, jangan jawab pakai kata-kata, jawab pakai prestasi, maka dia akan diam seribu bahasa. Betul? Alhamdulillah. Terakhir, ada lah. Oke. Wis lan, teman, wis. Kurang 8 menit laju. Sajjhâm aghi' dârem. Cocok amodâ. Mungkin, mungkin kaulâ ta', kaulâ matora, Ramadan bilâ palèman aghâ' mangkèn nèka, la tadâ', jangan tangisi Ramadan. Jangan. Sia-sia kaulâ bân sampèyan nangisi Ramadan. Kenapa? Karena tahun yang akan datang, Ramadan pasti datang. Adâ' Ramadan nèka matè. Adâ'. Innalillah, telah wafat Ramadan nèka. Adâ'. Adâ'. Tapi yang perlu ditangisi adalah kita khawatir tidak bertemu lagi dengan Ramadan. Ngghi? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè osa tangisi abâ'. Torè cè'-beccè'. Carana dâ' remma. Ciptakan situasi Ramadan, suasana Ramadan di luar bulan Ramadan. Maksudnya, nilai-nilai yang baik sè kaulâ bân sampèyan lakonè neng bulan Ramadan, kalako polè neng è luar bulan Ramadan. Ngajhi Qur'an, puasa. Puasa napa, Kè? Puasa sunnah. Lem-malem biyana solat, solat malem, ghântèna tarawih sè ri-bâri'na, ghuru. Oke. Nah, dinah jhâ' pas nèro tarawihan, dhâggi' pas ngala' 10 salam. Empon, empon. Iyâ, mon kèng kowat, iyâ atorè, mè' kèng mato. Mè' kèng notobna sè ri-bâri'na, ghuru, apa? Sè malolo nyarè tebbet, ro. Sè tarawihan malolo nyarè tebbet, ghuru. Dhâddhi, ri'-bâri'na kaulâ bân sampèyan sè ta' maksimal, niyatin. Malar moghâ taon dâteng bisa maksimal ibadah neng bulan Ramadan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam. Salawatullah. Al-Fatihah. Saka'dinto pamator korang tor langkongèpon nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.